Eila. Cioè. Faceva finta di essere da una parte e da un'altra, dopo. Attenzione. Grazie. Salve.